Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi hadana bil imani wal yaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa qala aidan, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbi kongke hadir, silessureng malebbi kongke hadir, nennia anak-anakku yang maneng, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pappalalona Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wenniwe napakkitotoriki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrongnge. Tentu degaga akkatta sarekkuammengngi mancajiwi nomoro siddi pappakkuru sumange lao ri sininna wija-wijanna, keluargana, sumpung lolona, tomatoatta, engkae narapi giliranna mangolo lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tujuatta hadir ri lalenna iye onrongnge, iyanaritu melo iyello doangero almarhum, sarekkuammengngi natarima pakkasiwianna ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, engkata hadir ri lalenna iye onrongnge, maeloki mello doang lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi nariaddampengeng atassalang engkae pura napegau almarhum. Saba yasengnge rupa tau pasti engka kesalahan pura ripegau, yakkattai togi yarega nade, mega togi yarega naalalina dan lain sebagainya, iyanaro melo riellori Puang Allah Ta'ala. E Puang, taddampengiwi atassalanna almarhum. Hadirin hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan Allah. Iyaro idi rupa tauwe pada manekki, pada yola maneng lima alam. Yang pertama adalah alam arwah, temponaro engka mofi ri tanae. Engka mofi ri tanae. Nainappa kita akan berpindah ke alam yang kedua, alam rahim. Temponaro monroki ri lalenna babuana indo'ta. Iya masangaroe 9 uleng 10 essona. Biasa engka lebbi, biasa engka kurang. Riola maneng iyaro alangnge. Tempona ri lalenna babuana indo'ta akkoniro mammulang sitaro janciki sibawa Puang Allah Ta'ala, ritanaiki makkeda meloki ga massompa. Alastu birabbikum. Oh, Baco, meloko ga massompa? Qalu bala syahidna, pada mappebalini idi tau mite tajang ri lebo'na iye tanae, ba Puang, meloka sompaki. Iyanaro narekko tuoki ri lebo'na iye tanae, to balleke engka tu inratta ri yolona Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro sempajang lima wettu. Narekko engka tau de' nassempajang lima wettu, de' nakka maja inra ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba pura mettokki sitaro janci makkeda meloki massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian rijajiakki ri lebo'na iye tanae masuk alam yang ketiga, alam dunia. Narekko ipabbettuangngi iyaro riasengnge lino, engka saisanna to panritata pabbettuangngi makkeda iyaro riasengnge dunia, iweddingngi ripabbettuangngi dari bahasa Arab yang artinya adalah dana. Bettuanna ada maponco'mi, macawe'mi. Maponco'mi, macawe'mi. Aga bettuanna maponco'mi, macawe'mi makkeda, mabbettuangngi makkeda de'tu to metta tuo ri lebo'na iye tanae. De' to metta tuo ri lebo'na iye tanae. Iyaro napabbettuangngi to panritata makkeda, atuo-tuongengnge ri lebo'na iye tanae de'na metta. De'na metta ibandingkan kehidupan selanjutnya, iyanaritu tempona alam barzah, tempona ri lalenna kuburu'e. De'na metta dibandingkan alam yang kelima yang akan kita lalui, alam akhirat. Cinampeni ko lino. Apalagi di umuru'na ummana Nabitta maponco'mi. Nasaba iyaro parellonna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala engka dua. Nomoro siddi, parellonna Nabitta makkeda, "E Puang, aja lalo tapappadai ummakku sibawa umma-umma engkae maddiolo." Aganna, umuruna. Iyaro umma, umuruna umma-umma engkae maddiolo, wai metta maneng, Bu, metta maneng, Pak. Nabi Adam, 1000 taung. Makkokkoe engka ga tau 1000 taung? Nabi Idris lebbi 800-na taung. Nabi Nuh 950 taung. Metta maneng. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, 120 taung. Nabi Musa, 500 taung. Metta maneng. Nakia parellonna Nabitta, "E Puang, iyaro ummakku, aja muto mappada iyaro umuruna ro umma-umma engkae sebelumnya." Nulle bennengngi dipappitte, nulle melo tokki metta. Kedai, ajana na 1000-e. Iye moro Puang 500-e talengngi. Tetapi sitongenna idi umma'na Nabitta narekko engka malampe umuruna lebbi 100, umurutta mi tu malampe, pakkulletta deni gaga, nawa-nawatta malampe nakia dena gaga pakkulleng. Silaingenni tempona mawatakki. Umuruna mi malampe. Jaji narekko melo ibandingkan sibawa umuru-umuru umma-umma majjoloe, de baja maddapiki, de baja maddapiki. Iyanaro engka sewwa wettu maccarita Nabitta. Tempona maccarita Nabitta, makkeda iyaro engka umma'na Nabi Musa, iyaro najamai umma'na Nabi Musa, toli laomi mammusu bele agamana Puang Allah Ta'ala. Siaga ettana lao mammusu? 1000 taung. 1000 tau lo mammusu. Bae takkajenna sahabae. Makkeda ega fatu amala'na iyero umma'na Nabi Musa. 1000 tau lo mammusu bela agamana Puang Allah Ta'ala. Naidi umurunna umma'na Nabitta, 60 taung gangka 70 taung mabiasa. Jadi takkajenna i sahabae mengkalinga iyaro caritana Nabitta. Akhirnya, nasaba adele'na Puang Allah Ta'ala, nawerekki Puang Allah Ta'ala kelebihan tosi idi umma'na Nabitta. Yang pertama, engka riaseng uleng Ramalang. Iyaro narekko uleng Ramalangngi, napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala pakkasiwiangnge. Narekko anu sunna ipegau ri lalenna uleng Ramalang, padai narekko anu waji saliwenna uleng Ramalang. Sisekki makkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang, wekka 70 pa makkasiwiang isaliwenna uleng Ramalang, nainappa pada angke'na. Enaro barakkana uleng Ramalangngi, nawerekki Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi malliccu-liccungngi appalang angke pegau. Sisekki pegau pakkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang, bekka 70 pa isaliwenna uleng Ramalang. Sisa ipalettu bacata ri lalenna uleng Ramalang, bekka 70 pa isaliwenna uleng Ramalang, ipalettu baca Akoratta, nainappa sebanding. Barakkana uleng Ramalang. Ya. Iyanaro narekko sitaggattungengngi sibawa uleng Ramalang, tellu riellau. Nomoro siddi riellau, "Eh Puang, alengnga urapi iyaro uleng Ramalang." Jadi marellauki ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, alekka umuru urapi uleng Ramalang." Yang kedua, riellau sitaggattungnge sibawa uleng Ramalangnge, "Eh Puang, alettokka iyaro uleng Ramalangnge," bettuanna ada, nawerekki Puang Allah Ta'ala kesempatan makkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang. Mega tu sumpung lolota maderri, malampe sa umuruna. Nakia de'na riwereng iyaro uleng Ramalangnge, malasai. Desi nasampa mappuasa. Sibu'i, desi nasampa lo mattarawe. Bahkan engka madising, de nasibu, de mato nakkasiwiang, de mato nariwereng ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna marellau ke Puang, alengnga iyaro uleng Ramalang. Yang ketiga, riellau sitaggattungeng uleng Ramalang, "Eh Puang, tarima laloi pakkasiwiakku ri lalenna uleng Ramalang." Marellauki ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tarimai iyaro pakkasiwiakku ri lalenna uleng Ramalang." Makanya to panritata, iyaro 12 uleng ri lalenna tassitaungnge nabage dua. Mappammula messuna uleng Ramalang, bulan Syawal, sampai 6 bulan berikutnya, iyemiro bawang toli nellau makkeda, "Eh Puang, tarima laloi pakkasiwiakku ri lalenna uleng Ramalang." Nah, jadi marellau, "Eh Puang, tarima laloi pakkasiwiakku ri lalenna uleng Ramalang." Mappammula tamana bulan Syawal, kemudian sampai dengan bulan ketiga di bulan Hijriah, enneng uleng purana uleng Ramalang, de nafaja mello doa makkeda, "Eh Puang, tarima laloi pakkasiwiakku ri lalenna uleng Ramalang." Masuk bulan selanjutnya, aga si parello doanna? Mello doa si makkeda, "Eh Puang, alekka umuru sarekkuammengngi urapi uleng Ramalang." Jadi dua pakkasiwianna, dua parello doanna toli nellau ri lalenna uleng Ramalang. Nah, ri lalenna uleng Ramalangnge naweressiki Puang Allah Ta'ala siddi wettu makanja ripake makkasiwiang malam Al-Qadar. Iyanaritu lebbi malebbi naiya sisebbue uleng. Iyanaro nangnge pasabandingngi sibawa umurunna umma-umma engkae maddiolo. Maka narekko engka tau riwereng umuru ri Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tana, haruski cerdas-cerdas untuk beramal. Sarekkuammengngi mega amalata. Nah, iyaro riasengnge ibadah duang rupa. Engka riaseng ibadah adi, engka riaseng ibadah jariah. Yasengnge ibadah adi, sisemmi pegau iyaro jama-jamangnge, siseng tomi bawang pamale'na. Misalnya, ko watattanae, engka paku irita koro watattanaero. Tettei nappa yabbiang akko misalnya onrong weddingnge rionroi mabbiang. Sisemmi bawang pahala nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sisemmi. Yang kedua, ibadah jariah. Sisemmi pegau riasengnge ibadah jariah, nekia de'na paja simata iduppa appalanna, namo mateki. Nah, iyaro kaminang masempoe ukuran linona makanja, iyanaritu narekko engka anak melo mangaji ya, tellingengngi Korang. Tellingengngi Korang. Jaji mangaji ro nanae, tungka-tungka mangajinna, engka sideceng iruntu. Nafalai surah Al-Fatihah, iyaro ananae, gara-gara idi mellingengngi Akorang, tungka-tungka nabacana surah Al-Fatihah ri laleng sampajanna, lolongekki pahala idi ennangnge engkae mellingengngi Korang. Maka narekko engka bali bolata anak-anak melo mangaji, idi mellingengngi Korang. Kada to sogi jaro pastase. Tania makkada fakkere'na miskinna nariellingang Akorang, tania. Magi pale meloki mappunnai amal jariah, ibage-bagei amal jariah. Ambo'na malengngi ongkoso nalo mangaji. Idi mallingengngi Akorang, engka mallingengngi lipa dan lain sebagainya. Narekko engka anak-anak melo magguru riasengnge Akorang. Nah, sarekkoammengngi tungke-tungke nabacana iyaro riasengnge Akorang, tungke-tungke massempajanna dan lain sebagainya, engka amal jariah ilolongeng, engka amal jariah ilolongeng. Aja takkeda, "Wae, to sogi moje rambo'na, maloa galunna, mega, mega gaba naduppa." Tania iyaro mancaji persoalan, tetapi meloki bagi-bagi yasengnge amal jariah. Meloki bage-bage riasengnge amal jariah. Apalagi narekko engka ana'ta, Pak, Bu, usahakan lalo idi pagguru baca surah Al-Fatihah. Ya, idi lalo pagguru baca surah Al-Fatihah. Magai narekko idi pagguru baca surah Al-Fatihah, tungka-tungka massempajanna, lolongekki ibadah jariah pole ko ana'ta, lolongekki appalang pole ko ana'ta, nasaba iyaro nabaca tempona massempajang. Bekka 17 nala riawa ri lalenna sesso siwenni ribaca. Nala to riawa bekka 17 lolongekki. Nah, iyanaro wakkedanai makkeda, usahakan lalo idi paggurui wijatta mafala iyaro surah Al-Fatihah. Narekko fale makkeda, "We, de'na makanja bacaku, tekkoni pagguru wija." Taroni salah, ko de'mo salah. Ya. Gurunna fa matti paggurui. Makkeda, "Salah iye nae, pakanjaki bacana iye." Nah, usahakan idi paggurungeng pammulangnge riasengnge surah Al-Fatihah. Tentu pada yapala maneng mo surah Al-Fatihah di, kongka de napalai surah Al-Fatihah, salai bawang Indonesia. Ya. Minimal iyaro paggurungeng wijatta, gurunna pa matu ko sikolae tamba-tambaiwi. Gurunna pa matu ko sikolae pakanjakiwi bacana. Gurunna pa matu ko sikolae sappoi bacana. Ya, minimal idi paggurungengngi iyaro surah Al-Fatihah, namoniro kasi bento-bentoki pagguru taroni. Yang penting, idi tanengngi pondasinna wijatta mapalai surah Al-Fatihah. Karena itu yang selalu kita baca. Massempajaki nabaca wijatta. Aga nakanjana narekko baja singadie, lembanni ri pammasena Puang Allah Ta'ala natoli massempajang wijatta. Tattaki toli lolongeng riasengnge kiringan bacaan Al-Fatihah. Wedding jaji iyaro wijatta nasaba engka tonga toje tu anana. De mananengka nengngarang-ngarangi tomatoanna kiring surah Al-Fatihah. Iyami nengngarangi tomatoanna narekko malleppai tauwe. Engka tonga je tu anana makkoro. Iyanaro nakanjana narekko idi nangi paggurungnge baca surah Al-Fatihah, namo nallupaiki pakkadang bahasa kasarata, namo nallupaiki, tetapi nabacana surah Al-Fatihah, tettai lettu appalanna ko idi, nasaba idi nangnge pagguri pammulang. Nah, enaro kanjana narekko idi pagguri wijatta baca surah Al-Fatihah. Makanya pakkoling memang tanekki tanang-tanang ibadah jariah. Tanekki tanang-tanang weddingnge mateni naiduppa mopa appalana. Aga bangsana, bung. Makkibbuki bung, toli nala tau wewena, itu ibadah jari. Laleng, engka tanata, nala tauwe laleng, tungka-tungka lalo tauwe, kita mendapatkan ibadah jariah. Jadi, mateni toli engka mufi iyaro lettu ko idi appalana. Nah. Sini tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engka hadir. Yang kedua, parellonna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu makkedai Nabitta, "E Puang, narekko engka tassalanna ummaku, aja talangsung tacalla, aja talangsung tacalla." Saba iyaro umma-umma sebelumna langsung icalla narekko engka kesalahan pura napegau. Langsung icalla. Ummana Nabi Musa. Iyaro ummana Nabi Musa, esso Sattu, pada idi narekko makkajumaki, esso Sattu alena nasattu. Esso Sattu alena nakkasiwiang. Iyetoro narekko esso Sattui, mega ladde toa bale menre akko wiring tasie. Ini ujiannya. Wettu makkasiwiangngi na mega to bale menre ri wiring tasie. Engka nasaisanna makkeda, "Lebbi lo mattikke bale. Aja na jolo tello makkasiwiang, tello bana mattikke bale." De to nalo makkasiwiang, lao mattikke bale. Tempona mattikke bale, laicalla silalona ri Puang Allah Ta'ala, sininna iyaro laowe mattikke bale, laiyuba maneng tappana mancaji mattappa lancing. Maccappa ceba. Lancing moga jere ditasengke ceba. Iya. Mattappa makkoro. Magi ni mattappa makkoro? Ternyata engka bettuanna. Iyaro ceba iyatu lancengnge, Pak, makhluk yang diciptakan Allah untuk menggambarkan makkeda sarakah. Coba ni mita ero cebae, talengngi otti, 5 taunna, talengngi otti, nampia lima loka. Talengngi lima biona loka, nampia topa. Tafampeangessi, nataro ko ajena iyenangi dua, nampiasi ero. Bettuanna ada, leipattappa ceba yakko Puang Allah Ta'ala, meloi Puang Allah Ta'ala mappagurang makkada, iyena binatang yang melambangkan adalah keserakahan, serakai, nalellungi linona, nallupai pakkasiwianna lao ri Puang Allah Ta'ala. Parellonna Puang Allah Ta'ala, parellonna Nabitta. Aja tapakkiro ummakku Puang, aja tapakkiro. Aja talangsung tacalla. Pangulutta Nabi Adam, purana nanre iyero buah huldie lepessu pole suruga. Iyero watakkalena tempona lepessu pole suruga, mabolong, malotong. Mabolong. Maga mani nabaruba, pura mani mappuasa tellungngesso, puasa putih, tanggal 13, 14, 15. Ketika berpuasa pada tanggal 13, berubah ni sepertiga. Puasa si pada tanggal 14, berubah lagi sepertiga. Sidipi bagian berpuasa pada tanggal 15, nenapa pada mulanna. Makanya, engka tu puasa makanjai pegau ri lalenna tassiulengnge tanggal 13, 14, 15 disebut dengan puasa putih, ya, puasa putih. Nah, untuk tobakengngi atassalatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Saba engka maneng je tu atassalatta. Engka dosana matae, engka dosana parengkalingae, dosana timue. Saba makkoe pena canggih to je tu. Tania bawa, riolo, lilaimi batu, maggosi makko ke namo matae maggosi toni. Mage, akko HP we tuli maggosip, si chat-chat, dan lain sebagainya. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, evaluasi pemeng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nawerekki umur mafonco idi ummanna Nabitta, naekia mega laleng nassabari weddingngi to malebbi. Iyanatu pakanjaki pakkasiwiangnge lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Pakanjakiwi batewe massempajang. Pakanjakiwi batewe ampe-ampeta lao ri padatta rupa tau. Nasaba tengngerangngi. Yola maneng tu riasengnge amatengeng. Kullu nafsin zaiqatul maut, tungka-tungka anu makkenyawa pasti nole riasengnge amatengeng. Degaga anu makkenyawa de nole riasengnge amatengeng. Nola maneng. Ya. Nola maneng riasengnge amatengeng sininna anu makkenyawa, Puang Allah Ta'ala bawang de namate. Biasani urampengekki ko kampottae, iyaro matti narekko meloni kama lino, appa mani tu malaikat de namate. Malaikat Jibril, malaikatul maut, malaikat Mikail, malaikat Israfil, Israil. Ya, appa mani malaikat de namate, iponcoki bicaratta. Akhirnya dua mani malaikat de namate, malaikat Jibril sibawa malaikatul maut. Tempona Puang Allah Ta'ala makkutana lao ri malaikatul maut, siaga mano monro? Makkeda malaikatul maut, sipaddua mana malaikat Jibril po. Makkeda Puang Allah Ta'ala, cabut toni nyawana malaikat Jibril. Cabut nyawana malaikat Jibril. Mati. Alalena mani malaikatul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikatul maut, siaga mano monro?" Pertanyaan Allah kepada malaikatul maut bukan berarti Allah tidak tahu. Nissa Puang Allah Ta'ala makkeda siddi mani. Magi pale nakkutana? Meloi mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda narekko engka purai riwere tugas, tanaiwi, tanaiwi. Makkutanai Puang Allah Ta'ala siaga muna, makkeda malaikat maut, "Alaleku mani, Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Cabut toni nyawamu. Cabut toni nyawamu." Maka pada saat itu malaikatul maut mencabut nyawanya sendiri. Aga napuada? Makkeda malaikatul maut tempona nacabut nyawana, "Wae, peddi papale narekko icabut nyawae. Bennengngi wisseng makkeda mapeddi narekko ipassarang nyawae nalanro alewe, pelang-pelakka cabui nyawana iyero passempajangnge to madecengnge, pelang-pelakka cabu." Onro peddina narasakan riasengnge amatengeng malaikatul maut waktu itu. Semua mati. Degaga tau, degaga anu makkenyawa de narasakan, de nole riasengnge amatengeng, nola maneng. Magi nengka riaseng amatengeng ahsanu amala, meloi Puang Allah Ta'ala mite makkeda niga tau kaminang makanja, niga tau kaminang madeceng. Nasaba meloi iwala maneng sininna tau purae molai riasengnge amatengeng, sininna karesona tempona tuo ri lebo'na tanae. Jaji, melo manenni tu Puang Allah Ta'ala pitakki sininna karesota narekko purani mate. Nappaki ripamadang, ripitang mettoni karesota. Pamadanni ero to madecengngi fitanni. Engkani matu onrommu surugae. Ipamadanni ero passempajang ifitanni, engkani matu onro-onrommu ri lalenna surugae. Ifitang maneng. Akhirnya iyaro taunangnge ifamadangnge, narekko to madeceng, micawa-cawa cabberu. Wae, engkani onrokku e. Engkani napassadiangka Puang Allah Ta'ala tempat istana saya. Engkani ro pahalana puasaku, engkani ro pahalana sempajakku, hajjikku, passidekkaku, sekkaku, engka manenni ro tajengngae. Mecawa-cawa cabberu tau mappakkero narekko meloni passarang nyawana sibawa lanro alena. Di satu sisi, iye tosi tau madorakae lao ri Puang Allah Ta'ala tempona melo nasipassalama darae sibawa jukue, olie sipassalama sibawa olie, buku-bukue dan lain sebagainya, melo manenni sipassalama lanro alewe. Ripitatoni ri Puang Allah Ta'ala sininna kalasinna to kalasie. Ripitatoni ri Puang Allah Ta'ala bellena sininna to mabbelle, nappita manenni Puang Allah Ta'ala. Engka tempona mala gaganna tauwe. Engka tempona botokoe, engka tempona mukalasiang tauwe, engka maneng, ipita maneng. Akhirnya orang-orang seperti itu cia passarangngi antara nyawana sibawa lanro alena. Irampe ri lalenna kitta Tanwirul Qulub, tempona tauwe ipamadang, napaturungngi Puang Allah Ta'ala 70.000 malaika napaturung maccanneri yero to ipamadang. Narekko tau cia passarangngi nyawana sibawa lanro alena, lai yakkatenni ajena koro malaikae, yakkatenni limanna koro malaikae, yakkatenni ulunna koro malaikae, engka nattanrai ajena, engka nattanrai poppanna, engka nattanrai arona, engka nammakke allonna, sarekkoammengngi massarangngi antara nyawana sibawa lanro alena. Ipassa ko malaikae, ipassa. Makanya mancaji pangaja battoa riasengnge amatengeng. Degaga pangaja kaminang battoa ri munrinna amatengeng. Narekko engka tau de nulle sadar, tibawani ko, aga sanna, kuburu e, ko tengnga benniwi nappa musalea lalena. Ya. Pada Nabitta narekko lo massiara kuburu, tengnga bennipi nassiara kuburu. Iya. Apa idi metauni ko tengnga benni. Lalo lagi nakko kuburu e maderri mega metau. Padahal sunnah yang sesungguhnya ketika ziarah kubur itu adalah malam. Malam. Terutama narekko esso Kamisi. Waktu ziarah kubur itu yang bagus sesudah sholat asar pada hari Kamis. Narekko de nariulle mala ero nangi wenninna, nasaba namo yakko wenni Jumai matau tokka. Narekko de tulle mala ero narekko tengnga benninna, talai iyero munrinna sampajang assara. Puraki ba sampajang assara, tau massiara kubur esso Kamisi ya. Esso Kamisi, purana massampajang assara, makanja koro yonroi massiara kubur. Ya. Itu waktu yang disunnahkan untuk ziarah kubur. Puraki massampajang assara ko bolata, ko masigie, laoni ziarah kubur. Itu waktu yang bagus. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, iyaro parellu iperhatikan, idi sumpung loloe yang ditinggalkan oleh almarhum almarhumata. Ero parellu iperhatikan. Satu, de'togaro gaga inrenna tomateta. Ya, iyaro melo iperhatikan. De'togaro gaga inrenna tomateta, inreng aga? Satu, inrenna ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng ri inrenna ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala? De'togaro gaga inreng puasana misalnya. De'togaro gaga inreng sekke'na. De'togaro gaga tinja'na pura nattinjakeng, de' napegau'i namate. Iyaro isappa. Ya, iyaro isappa. Isappai makkada, de'togaro gaga inreng puasana. Terutama narekko makkunrai ya, maderri tu tadampai engka narekko makkunrai, maderri tu kasi engka metto wettunna makkunrai de' nappuasa. Maderri engka iyaro makuttu pajai puasana. Nah, mate. Contoh rek ya. Mate. De'pa nengka nawajai puasana. Ahli warisnya berkewajiban untuk membayarkan, menggantikan puasa yang ditinggalkan orang tuanya. Saba narekko indo'ta, idi makkunrai mapaladaki je tu halangan mappuasa, terutama narekko nomoro siddi mattampu'i, ya, mattampu'i. Engkana de' nappuasa, ya, mappasususi, jaji ji siwijae, mappasususi, de' si nappuasa. Nah. 2 taukki mappasusu, engka metto iyaro sumpulolota makkunrai malemma mappuasa, 2 taung mappasusu. De' si nappuasa, jadi 3 taunni de' nappuasa. 3 taunni de' mappuasa. Tahun keempat, matampusi. Tampusi. Jaji si, itampusi misalnya anrinna iyaro anak keduana. De' si nappuasa. Tarolah tu makkeda 5 taung de' nappuasa. 5 taung de' nappuasa. Jaji mega metto inrenna. Seumpama engka inreng puasana namate, ahli warisnya berkewajiban untuk membayarnya. Engka siddi makkunrai makkutana ri Nabitta, "Ya Rasulullah, mate indokku wenni." Makkeda Nabitta, "Jaji mage?" "Engka inreng puasana surona Puang Allah Ta'ala. Lauwajareggi, yarega de'to?" Nah, ero pakkutanana ero anak dara lao ri Nabitta. "Engka inreng puasana indokku, ya Rasulullah, uwajareggi yarega na de'?" Aga pappebalinna Nabitta? Makkeda Nabitta, "Narekko engka inreng dina indo'mu, muwajarega?" Makkeda iyaro anak dara, "Uwajarengngi surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Makkotoro narekko engka inrenna, inreng puasana, uwajareng toi. Uwajareng toi." Nah, jaji ero narekko engka inrenna puasana to mateta, tawajarengngi ya. Narekko 10 inrenna, inreng puasana, limaki massilessureng anakna, tabage-bage, taddua-dua tami, selesai. Ya. Misalnya, engka eppona, engka norena, 10, ibage-bage tassidditta, 10ki, tassidditta mi. Ya. Artinya, aja lalo na engka wija-wija de' naparessa iyaro inreng agamana to matena. Tetapi narekko sempajang, de' nawedding, de' wedding. De' gaga ya sempajang makkeda, "Anakku matu pajaraka," de' gaga. Manyameng ladde bennengngi siwaja-wajara sempajangki, makkeda bawang lakkai, iya melo kaya lo mappasa, assempajang loro ko matu makna wekka dua. De' apo. Ko puasa, de'na wajai lakkaiye namate, wedding wajar ku benena. Benewe engka inreng puasana namate, iwajara ko lakkenna, tidak apa-apa. Tetapi sempajangnge dampa-dampaki. De' gaga yaseng. De' gaga yaseng makkeda mana, wekka dua ko matu massempajang subuh, de' gaga. Nafsi-nafsi. Magi sempajangnge nafsi-nafsi? Nasaba iyanaro nangnge sitaro jancitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nangnge sitaro jancitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Paling terakhir, melo rampengekki, makkeda narekko kita mengadakan acara seperti ini, maderri ladde tu engka salah paham, maderri ladde tu engka salah paham, makkeda de' naweddikki manre ko bolana to mate, ya, maderri ladde tu engka salah paham, de' naweddikki manre. Ya. Magai nangka salah paham, iyaro nakkattaiye pappangajana agamata, yaccakki manre narekko ibaratkangngi punna bolae. Ya. Yaccakki manre narekko ibaratkan punna bolae. Aga yaseng? Yasengnge ibaratkan, we, contoh, engka narekeng kue, kede anu je lo anre. Nato berduka mi je, iyaro nacceng agamata. Ya. Yang kedua, nacceng agamata diberatkan, to mase-mase mi kasi, to mase-mase mi. Degaga nisseng to anakki, ajana to manre narekko makkero. Nah, ero maksudna cakki to manre. Tetapi narekko masageneng, sebangka to sumpung lolo ta masagena, ya, melo panreki, anre laloki, anre laloki. Pada iya ronnange, puraka manre, ko boleh nappa loke, tapi engka si nanre. Manre sika, mage. Di sini poin penting yang ingin saya sampaikan. Magi to manre. To manre, iyero narekko to manre, yakkelorengngi mancaji ibadah jariah lo to mateta. Nasaba narekko to manre 40 essona, 40 wenninna iyero agaga yanre nainappa cappu tu ri lalenna lanro alewe. 40 essona, 40 wenninna. Apalagi narekko mancaji jukui. Nah, artinya, iyero nangnge tu purai panre, massempajangngi, mangajiwi anata ko sikolae dan lain sebagainya. Iyero nangnge purai panre, tungke-tungke mangajinna, tungke-tungke massempajanna iyero tu purai panre, engka to kasi deceng nalolongeng iyero to mateta. Itu intinya nampai idi mappanreki ogie narekko siundang-undangki mappakkue, ya. Nasaba yakkelorengngi kasi, yakkeloreng kasi engka tona duppa to mateta ro, ya. Nasaba dena nulle tambai appalanna narekko tania idi pole ko wija-wijanna, sumpung lolona, to engke hadere mappakkue dan lain sebagainya, sehingga engka to kasi wedding nalolongeng ri lalenna. Terakhir, marilah kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan pahalanya lao ri tomatoatta almarhum. Niga pasero sana? Iya, La Roddi. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah ila almarhum La Roddi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal. Amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.